Dak tak tahan tajamnya ketuk-ketuk dan harum adia lai kabarubah dan luluah ayam atau biar tak nampak deh urang adil memandang denai hanya sabalah mata dek cinta jua mangko denai batahan. Dan luluah ayam atau biar tak nampak deh urang adil memandang denai hanya sabalah mata dek cinta jua mangko denai batahan. Cutting